Далее же Марий Эл ТВ-н шерге йолташже-влак. Уремыште кеҥеж, а тиде каныме гына огыл, тыгак кыртмен пашам ыштыме жап. А тачысе «Шинчаваш» рубрикыштына ме ял озанлык нерген кутыраш тӱҥална. Мый йодышем-влаклан вашмутым Паранька кундемын эргыже, самырык фермер Олег Павлов пуаш тӱҥалеш. Олег, салам лийже. Поро кече. Шукерте огыл Марий Элыште фермер-влаклан грантым пуэныт. Нунын коклаште тыят улат. Тиде окса дене тый мом ышташ шонет? Ондакак тыгай шонымаш лийын, тиде окса дене мом ышташлан. Вот мый нална вич вуй тӱш тунам, тиде уж мемнан племеннойлан шотлалтеш, кудыжо ялысе вольыкым кум вуйым алмаштышаш, тиде ик племенной ушкал, кудыжо 45 литрым пуаш тӱҥалеш. Но ик вуйжо, конечно, ти акшат мотор, акше шӱдӧ утла тӱжемышке шуэш, ик вуйжо. И тыгак новый мом, у тракторым конден улна Казань могыр гыч. А грантше мыняре? Грант пуэн тыгеже миллионат пел да, но миллионат пелжылан шӱдӧ витле тӱжемже ок сите, тиде лу процентым шке пыштет гын, шӱдӧ витле тӱжем шке средствым уже пыштышаш улат. Ну, грант шотышто мыйын имаште, да, йолташ тоже вот тиде грантым налын ыле. Тудо вот первый, ик жап мыйын тыгак ыле, уже вот Петрем ман шонымаш лекте, йолташ дек звонитлем мый. Ну, тудын иктаж-ма йодмаш лиеш гын, тудо мый декем йыҥгырта, мыйын йодмаш лиеш гын, мый йыҥгыртен йодам. Ты тоже фермер, да? Да, фермер тудо. Но тудо уже, конечно, самырык огыл. Вот сандене тудо дек йыҥгыртышым, мый манам тыге-тыге Петрем. А тудо мыланем каласыш: Олег, ит петыре, тений тыгай-тыгай конкурс лиеш, кае тушко, йод, ыште. И вот сандене тидым, ну, тиде реклама лийын, конечно, интернетыштат уло, газетлаштат лийын реклама, кунам вот тиде фермер-шамычлан тыгай полыш уло ман. Да, конечно, проектым возымо мӹнь эн тӱҥ вот шонымаш ыле, тиде, конечно, ушкал вӱтам чоҥашлан окса кӱлеш ыле, ну, сандене тыге кутырышна, конечно, мылам уже тиде йолташ-шамыч мом ыштышт, тиде ушкал вӱталан шуко тыште возаш кӱлеш ман, сандене шуко проверка угыч лиеш ман. Но кузе проектым возым, вот теве тидланак вольыкым налаш да и техникым налаш ман. И тыгак вот 33 гектар пасу уло, кудыжым вот шке уже техника дене чыла поген налаш шудым. Палемдыман, ял озанлыкым вияҥден колташлан Марий Элыште чылаже 11 фермер грантым налын. Кандаш тӱҥалше фермер-влак пуымо окса дене шкеныштын озанлыкыштым шуарен, тыгак у технологийым, техникым налын кертыт. Чылаже тидлан республик да федерал бюджет гыч 40 миллион теҥге утла оксам ойыреныт. А Александр Волков, Параньга районын фермерже, 4 700 000 теҥге грантым налын. Тудо шуко ий фермер сомылым шуктен шога. Тиде шийвундо дене вольыкым налеш, шкенжын озанлыкшым кумдаҥда. Тудо Памаш ялыште верланен. Каласаш кӱлеш, фермер-влаклан Марий Элыште тыгай грантым кажне ийын пуат. Но тений чылаже 30 миллион теҥге утла шийвундым ойыреныт. Садланак 2017 ий мучаш марте моло-влакат тиде грантым налын кертыт. Олег, тый ялысе рвезе улат. Туштак илет да туштак пашам ыштет. Фермер озанлыкым почмо нерген шонымаш кушеч лектын? Тиде кузе тӱҥалын? Ну, мый шочынам, кушкынам Параньга район Осьял ялыште, тиде кӱшыл Осьял ялыште, 11 ий Матородо кыдалаш школышко шинчымашым чумыраш коштам. Ну, 11 ий деч вара колледж культурыш толынам, хоровой отделенийышке тунемашлан. И хоровой отделенийыште Марий Эл республикын тиде сулло артистше Анатолий Зарецкий вот коштеш мемнан хоровой отделенийышке мурашлан. И тыгак вот кокымшо курсышто мемнан, вот мемнан Марий Элыште вет тиде кок профессиональный ансамбль уло. Иктыже Марий Эл ансамбль, куштышо ансамбль и Эреҥер ансамбль, да, мурызо ансамбль. Вот Эреҥер ансамбль мемнан администратор уке ыле. И Анатолий Алексеевич манеш, Олег, айда манеш, ну, Анатолий Алексеевичат ышта ыле, может, манеш, иктаж-мо дене полшен сеҥет, концертлам ыштылаш, точкылам, клублашке, ну, конечно, вот тыге тыгай организатор койыш шоктыш уло, вот сандене полшымо. И тыгай культурышто пашам ышташ тӱҥалым администраторлан кокымшо курс гыч. И вара уже кугу артист-шамыч дене лектым. Анна Османова, Евдокимовна дене вот. Да, конечно, Анна Османовалан пеш кугу таум каласыме шуэш, кудыжо вот чынжымак тиде вот самырык рвезе шотшо уке ман, опытшо уке ман, шӱкалын огыл, сандене эре полшен, вот кунам кайна элева лекте, вет им тыге ышташ кӱлеш, теве тудым тыге ышташ кӱлеш, эре тудо полшен шоген. Вот Анна Евдокимовна пеш кугу тау, тыгай сылне, поро шомакшылан, марий шӱлышан койыш улмыжлан, вот сандене. И вара тыгак тӱҥалме уже Станислав Алексеевич Шакиров ден Татьяна Денисова ден, вот, ну, шуко коштмо. Но тыгак вара вот иймаште уже шке ансамбльым погымо ыле, «Весела сем» ансамбль. Удмуртийыште лийын толмо кок арнялан. Вот теве тыгай пашам. Ну, тыгак Шкетан театрыштат пашам ышташ логалын администраторлан. Но туге гынат чаманен каласаш кодеш, мемнан культурышто изишак окса лектыш шагал. Сандене вот теве тиде окса лектыш дене илен сеҥаш ок лий. Тудлан кӧра мые ялыште шке пашам почынам. Тиде, конечно, уже вольык дене. Вольыкым кучаш, вольыкым ашнаш и шӧрым ужален оксам ышташ. Но тиде шотыштыжо нигӧат кутырен. Вот мыйын шонымаште, ялысе рвезе ялыште ӱмыр мучкыжо илен, вот тиде вет ондак колхоз лийын, колхозышко, конечно, шукыштын ачашт, авашт пашам ыштен, и вольык тек воленыт пырля, пашам ышташ полшеныт. Конечно, мыйын шонымаште, изи годсекак, наверное, теве тиде кумылжо кӧргӧ чонышто коштын, наверное, вот теве тиде тӱҥалме деч ончыч, теве марте вот. Мый армий гыч толмеҥге, кум ушкалым нална, вич ушкалым, шым ушкалым, вот, ну, таче кечылан 11 ушкал. Ну, ончыклыш шонымаш вот тыгак тений, манамыс, вот ушкал вӱтам чоҥаш, техникым налаш, ушкал вуйым кугемдаш и тыгак у оборудованийым шындаш, тиде уже шӧрым кудо калмыкта, вот. И, конечно, мыйын шонымаште, шкелан пӧртым чоҥаш, ӱдырым налаш и уже еш дене илаш. Тачысе кечын фермер озанлыкыштет мыняр вольыкым кучет, да тый дечет посна тушто мыняр еҥ тырша? Тачысе кечылан 11 вуй уло, тыгак мый вот тений уже ушкал вӱтам чоҥаш шонена, тиде уже 15 вуй марте кугемдашлан, и тыгак презыжге моге 53 вуй марте кугемдаш шонена. Но тачысе кечылан, конечно, мемнан рабочий уке, это ведь и грант деч вара гына кум рабочим шогалтышаш улына. Но, конечно, мый пеш кугу таум каласем ача-авалан, кудо иза-влак толыт полшат, вот теве тидын дене гына мый шке вий дене гына кызыт толашена. Кролик уло, тыгак как вот тоже шонымаш лекте, тыгак рекламым или объявление, кудыжо вот кроликым нална, кудыжо вот толыт кугу ола гыч, эн шагалже кудло вуйлан. Ну, ик кроликым налын каят, тыге тӱжемат пелышке шуэш гынат, вот, ну, сандене нална кроликым, ну, тачысе кечылан шымле вуй кролик уло. Ну, шонена 500 вуй марте кугемдашлан. Но туге гынат пашаеҥ деч посна, ну, тый дечет посна тушто нигӧ огеш ыште, туге гынат неле мыйын шонымаште тидым шкетлан тӱнчыла наҥгаяш да кучаш. Ну, кузе кутырат, марий айдеме чытыше айдеме, вот сандене мыят чытыше айдеме улам. Тиде йӧсыжым, нелыжым манме гай чылажымат ӧрдыжкӧ шогалтен коден, и умбакыже тошкена гына вот теве тий корным, чтоб умбакыже сай гына лийже ман. А ыштен налме продукцийым кушко да кузе ужаледа? Но ондак ужалыме, тиде шукышто ялыште кызыт шӧрым погат, шке, кузе манаш, руш шомак дене каласышна, частный предприниматель шанч улыт, кудыш вот толыт, нал каят шӧрым, кугу объем дене наҥгаят. Ну, тачысе кечылан вот мые кум арня уже тиде тылзат, наверное, шуэш, шке продукцийым уже мый луктына районлашке. Параньга районышто, вот яллаште, самый вот Параньгаште ужалена, шке йырам ыштена, лайым ыштена, шӧрым, и тыгак муным ужалена. И шуко вот теве тыгай йодмаш пура, кудыжо мый кум кече йодмашым даже шукташ ок лий, вот теве тыге йодмаш дене мый ужалена. И тыге лектышыжат сайрак. Ну вот, кызыт тений вот латнылымше майыште кок ий темын пашам ышташ тӱҥалмылан. Кызыт шуко районышто фермер озанлык-влак вияҥыт. Тендан Параньга районышто нуно шукын улыт мо? Да тый нунын дене кылым кузерак кучет? Улашыже улыт, шукын улыт. Вот сандене мые вот шукышт марий калык пырля вашлийна, пырля вот кудо йӧсым чылажман. И пошкудо район гычат тиде вот Параньга, Куженер районышто шуко теве тыгай тӱҥалтышан, пашам ыштышан, фермер-шамыч улыт. Вот шукыштен шинчена, мутланена, кушто кӧлан йӧсӧ дык ваш полшен колтена. Вот теве тыгай кылым кучен илена. Но тиде вот кудыжо мый декем вот теве тыгай поро йолташан-шамыч, мый кудыштен уже уж тыге пеш сайын кылым кучена, ик латвич коло еҥат улыт, вот теве тыге. Но шукыжым, да, шукыжым вот мыланем ава, ача туныкта, вот, ну, вот, конечно, те, тиде уже илышыжым иленыт, вот сандене кузе ышташ, кузе мо, и шукышт мые шотлалтам самырык фермер, тиде районлан мый ик самырык улам, и тыгак тений вот грантым налмаште, грантыштат мый гына самырык лийынам, вот сандене, конечно, шукыжым Кугурак-шамыч кудышто уже вот 40 утла ияш-шамыч тиде фермер пашам ыштат гын, нуно вот, ну, тый йодам тыгай, кушто полышым пуат. Чыным каласаш гын, кызыт самырык-влак ялыште кодаш огыт тырше. Шукынжо оксам ыштен налашлан мӱндыр кундемышке лектын коштыт. Но чылан огыл, мутлан, тыйым налаш. Тый фермер озанлыкым тӱҥалынат, кунар-гынат тыйын опытетат уло. А тӱҥалше фермер-влаклан могай ой-каҥашым пуэн кертат? Ну, чынжымак каласаш гын, вет мань ик йолташ кутыра ыле. Уремышке лектын, мемнан лышташ олмеш пушеҥгыште окса кеча, манеш. Тек тидым кудыжым кӱрлын налаш лиеш, ман. Ну, сандене тиде вет окса, мый шуко оксажым тошкен коштына. Тиде мый кучылт она мошто, ыштен она мошто. Мый шонымаште тиде нимогай вес олалашке каяш ок кӱл. Шке кунам теве, тем более теве тыгай полыш уло государство деч, тидым чыла шке сурт печыште ыштен налаш лиеш. Кудыжым, конечно, лиеш, кок-кум пачаште тиде оксам уже ыштен луктын сеҥет. Но самырык фермер-влаклан мом каласыме шуэш? Конечно, кӧн кумылжо уло гын, ыштыза, лӱдаш ок кӱл. И кӧн кумылжо уло гын, толын сеҥыда, уло кумылын мый тореш омыл, чылаштлан полшаш ямде улам. И кузе тӱҥалаш, кузе ышташлан. Вот, ну, пиаллыкым, тазалыкым, порылыкым и эн тӱҥ те, конечно, вий гына лийже. Вий лиеш гын, чылажымат сеҥаш лиеш. Олег, йодышем-влаклан вашмут пуметлан моткочак кугу тау. Тау. Чевер. А тыланда, ончышына-влак, ушештарем. Тачысе Шинчаваш рубрикыште Параньга кундемын эргыже, самырык фермер Олег Павлов лийын. А мый тендан дене чеверласем, эфирыште вес гана вашлиймешке, чеверын. Салам лийже! Студийыште Людмила Федорова. Индешымше июньлан календарь дене палдарена. Пеледыш тылзын индешымше кечынже Марий Эл Республикын сулло артистше Александр Малинин шочын. Тудын паша корныжо Марий кугыжаныш филармоний дене кылдалтын. Марий Эл ансамбльыште куштен, Искандаров лӱмеш капеллын вӱдышӧ солистше лийын. Тиде кечын Совет ушем спортмастер Марина Ефремова шочын. Российын чемпионжо лӱмым 5 гана сулен. Тыгак 400 метр мийымаште рекордым шынден. Таче Александр Ефимоват шке шочмо кечыжым палемда. Калыкыште тудым Алан Эчук лӱм дене палат. Тудо поэт семынат чапланен. Калык календарьым ончалына. Тиде кечын шомакым шаркалаш, еҥым титаклаш огеш лий. Эше пӧртым ӱшташ огыт кӱштӧ, уке гын ешыште вурседылмаш тарванен кертеш. Тидын дене тачеш чыла, вес гана вашлиймешке.